Si tienes una moto parada durante años y la quieres volver a utilizar, lo primero que tienes que hacer es esto. Número uno, una afinación completa. ¿Qué es afinación completa? Vas a sacar el aceite que tiene porque muchas veces se evapora, pierde propiedades. También tienes que lavar el carburador y checar que todos los componentes del carburador estén funcionando correctamente. Y si ves que suelta humo la moto, lo más posible es que sean los capuchones que ya perdieron sus propiedades, también las gomas. Si se te hace un poco más complicado, visita nuestro canal, seguimos subiendo videos.